Peb tuaj txog nraum tshav nyuj na, qhov no yog coj nej tuaj saib nyuj na, peb tso nyuj nraum no. Saib nyuj tas peb mam li mus saib paum pob zeb na. Ib co nyuj tsis nyob tag lawm, ib co nyuj nqis rau puag tim no, tim lub kwj ha tim no. Cov no yog cov nyuj uas nyob tim no, cov no yog cov tsawg tsawg xwb na. Tseem tshuav muaj 50 60 tus nyob rau sab puag tom lub laj roob puag tod lawm, tab sis mas deb heev wb mus tsis tau ces tej zaum wb yuav tsis mus. Tej no nws ua toj roob hauv pes kho siab li no. Peb tuaj tso nyuj rau cov hav tauj hav nqeeb no na. Cov no yog tsawb liab na, cov no na. Cov no yog hav tsawb liab, tsawb liab tsawb toj siab na. Tej uas nej pom no ces puav leej yog tsawb liab tag nrho na. Hav tsawb liab, pem no kuj muaj cov txiv tsawb liab ntau kawg thiab. Nyuj tab tom pib los zaws puag tod los na, tab sis mas tsis tau los txog tom no xwb. Coob kawg nkaus. Ntawm no yog daim lag zeb yuav mus tshwm rau pob zeb paum na qhov no na. Lub pob zeb paum nyob rau daim lag zeb ntawm no ntag na. Peb tuaj, peb coj hauj sam tuaj saib mas tuaj txog ntawm no xwb ces hauj sam yeej txhos caug nuv mus xwb na, lub pob zeb no na. Ntawm thaj lag zeb no nws muaj dej txhawv siab si li no na. Cov dej no hauv qab heev na, cov dej no thiab txias heev os, cov dej no nws yog dej toj siab tiag tiag na. Nws muaj pob zeb loj loj zoo li no na. Nws muaj pob zeb loj loj zoo li no na. Tej ntawm nej ntsia no ces yog daim lag zeb ntag na. Tej no, lub pob zeb paum nyob puag nram no na, nyob rau puag nram txoj kev nram no ntag. Kuv yuav coj nej mus saib na. Nyob rau sab pem muaj cov pob zeb loj loj li no nyob na. Ntawm no tab tom mus yuav luag txog rau lub pob zeb na. Lub pob zeb nyob kiag rau ntawm qhov no na. Pob zeb no, nws tsis yog ua lub pob zeb na, nws ua daim lag zeb na, lub pob zeb paum no na. Tab sis mas hauj sam kuj paub kawg nkaus li thiab lub pob zeb no na. Hauj sam, nyob nyob hauj sam cia tuaj hais kom peb coj hauj sam tuaj saib na lub pob zeb no na. Daim lag zeb, nws nyob daim lag zeb no na. Ntawm no kuv tuaj txog rau ntawm no na. Lub no yog lub es pem toj na, lub no yog lub nram hav. Neeg ces yeej sam mos txhos zoo li no na. Neeg txawj tuaj txoj kev no ces neeg yeej sam mos txhos coob heev na. Nws zoo kiag li no na. Lub no yog lub nram hav, lub no yog lub loj zog na. Ho lub pem toj pem no ces yog lub me zog na, lub pem toj pem no. Lub pem toj pem no na. Nws nyob kiag ntawm txoj kev Hmoob mus liaj mus teb na. Nws zoo li no ntag na, pom tseeb npaum li no na, thiab nws zoo nkaus li lub paum tiag tiag na, nws muaj cov nreej zoo li no na, muaj cov nreej zoo nkaus li paum ntag na. Lub pem no ces yog tsis tshua muaj nreej heev ne lub pem no na. Yog nej tau pom lawm ces yog leej twg xav saib no los kom tuaj saib tau na, lub pob zeb no nyob roob Kub Twm na, lub pob zeb na. Ho lub no lawv hais tias yog rab qau no na, lub no na, nws kuj zoo nkaus li rab qau thiab. Nyob rau nram hav ntawm es ob lub pob zeb paum no sab nram hav na. Nyob rau nram hav, nws kuj zoo nkaus li rab qau thiab ntag na. Twb tseem pom tus uas tej hauj sam tuaj hawm na, tej no tej rog dawb vog no yog hauj sam nqa tswm ciab tuaj hlawv nrog na, tej no na, tsis yog nrog dig na. Ob lub pob zeb paum nyob pem ho rab qau nyob nram no na.